Bienvenidos a un nuevo video. Bueno, aquí a mí les voy a enseñar cómo se ven estos juegos en República Dominicana. Ay, son pequeñitos. También que hay otros grandes de tamaño, igual que los de aquí Fuego de México. Bueno, este aquí Fuego de México pequeños parecen papas de las light. No lo miento. Que tengo miedo. No me picó la primera. La primera no te pica. La segunda, sí. Por favor. Pica, por favor. Muy picante. Bueno, eso fue todo. Perdón por hacer el video corto. Eso fue todo. Chao. Chao, chao, chao. Eso fue todo. Estaba probando. Solamente estaba probando el taco. Mentira, no lo estaba probando. Lo probé más de 1000 veces. Solo se lo quería enseñar cómo reacciono. Adiós. Este es nuestro primer vlog o yo no sé. Adiós.